Юпа уйӑхӗн тӑваттӑ ҫиччӗмӗшӗсенче Мускавра Ылтӑн кӗркунне курав иртет. Ӑна кӑҫал 25-мӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Ку мероприятинче кашни ҫулах ҫӗршыври регионсем ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи ҫитӗнӳсемпе тата ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштараҫҫӗ. Унти пленарлӑ сессинче малашнехи тӗллевсене уҫӑмлатаҫҫӗ. Яланхиллех Чӑваш Енри ял хуҫалӑхра тӑрӑшакансем те сумлӑ йышпа курава хутшӑнӗҫ. Ҫӗрулми, ӗҫмелли, пылак ҫимӗҫ, аш-какай, сӗт юр-варӗ тата ытти те. Чӑваш Республики хатӗрленӗ ятарлӑ стенд патӗнче тӗрлӗ ҫимӗҫ пулӗ. Чӑваш Енри 21 пӗрлешӳ хӑйӗн таварне пахалама тӑратать. Курава пыракансем Шалеев, Семенов, Санзяпов, Агамирян, Кошелева усламҫӑсен, Шупашкар, Вӑрнар, Канаш, Комсомольски, Етӗрне тӑрӑхӗсенчи тата Шупашкарти предприятисен ӗҫ-хӗлӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Пӗлтӗр Раҫҫей агропромышленность куравӗнчен республикӑра ял хуҫалӑх таварӗсем туса илекенсем 51 медальпе таврӑннӑ. Вӗсен шутӗнче 41 ылтӑн пулнӑ. Кӑҫал та республикӑри пӗрлешӳсемпе усламҫӑсем пухмача тӗрлӗ медальпе тултарма палӑртаҫҫӗ. Курма килекенсем вара Мускаври халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче пӗлтӗр 58 регионтан 300 ытла предприяти кӳрсе килнӗ тавара пахалама пултарнӑ. Алина Сусметова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.